يا حامل القرآن. Mari on yi piiji ɗin fof ga ko vert. Haray hannde kadi piiji ɗin fof ko vert. Donc, ko bleu on mi waɗuno ko on mi acci par défaut. Donc, si mi udditi ɗo jooni bouton démarrer on yi piiji ɗin fof ko bleu kadi ga. Piiji ɗin fof wonti bleu. Donc, en gayni arrière plan e kala ko yowondiri e makko, en ari couleur ji ɗin. Couleur ji ɗin inɗen ko façon dan. Ɗiɗo ko façon couleurugol dow ma ɗum ley on. Innuɗen ɗo kadi ko waɗugol mo clair, waɗugol mo noir. Écran ji ɗi wona noir, bindi ɗi wona blanc, ma o waɗa écran on blanc, bindi ɗi wona noir, ɗum ɗon ko ka clair ɗo o tigi ara. Donc ma o tigi yaa kadi ley ɗon paramètre de contraste élevé. So o tigi naati ɗo, no nandita e ɗiɗa seeɗa. Ɓe waɗi ɗo ok, ko ɗo o tigi arta ok on change mo. Waɗa masalan contraste élevé numéro 1. So o tigi waɗi, ndaare, ko ni écran ma on waɗoyta, ni mi appliquali taw. Si mi applique, bindi ɗi waɗa couleur, bindi ɗi waɗa couleur, écran on fof wona noir. Jooni applique ndaare, quelques minutes. On yi écran on fof hannde kadi ko ni o waɗi. Hannde kadi so en yiltitike ɗo jooni ka arrière plan, hino arrière plan on no waɗi. Hino couleur on no waɗi, e hino hannde kadi si mi yehi jooni bouton démarrer, ndaare bindi ɗin no waɗi. Hino écran on hannde kadi no waɗi. Fof haray no niɓɓiti, bindi ɗin no ɗumanni no ɓawli. Bindi ɗin no rawni kan, écran on fof no niɓɓiti. Ko on couleur ɗon suɓiɗen ka contrasté. Donc cippoɗen ko on to woni hino mo ɗo. Ko o tigi waɗi paramètre de contraste élevé. O tigi ara choisisa ɗo, suɓa contraste élevé numéro 1. Ko ni o wayi. Si ko numéro 2 on ƴettuɗen, ko ni o wa'ata. Si en applique, ko ni ɗi fof ɗi waɗata. Si en ƴetti ɗo numéro 3 on, ko ɗum woni contraste noir élevé. Toujours ko ni kadi wa'ata. Si ko blanc élevé, ko ni wa'ata. Au lieu jooni noir, applique blanc on fii on hiyo différence mum on. Hino si en applique, fop woni blanc. Fop woni blanc hay no. Si mi ari ɗo jooni, panneau de configuration, il faut woni blanc. Donc ɗo o tigi suwata ƴetta ɗo couleur weluɗo mo wo. Min lan artirde oken. So o tigi no artiri élevé noir, fo wona noir. Hino mi yiltito e majji gooto gooto. Hino arano on. Donc so o tigi itti oken, o waɗi oken. Ɗon fus yaltoyta, applique. Donc hannde kadi ordinateur men on arti par défaut. No wonirno non. Ok? Ayno no wonirno non. Donc ɗo kadi ko ɗum ɗo woni ka nder couleur ji ɗo. Ɗo kadi en résumé, mi résumé nan couleur. So o tigi iwi ka arrière plan, o change piiji ɗin ɗon, photo ji ɗin ko yowondiri e écran on kon, ma o waɗi photo makko, so ari ko couleur ɗo, inɗen ko yowondiri ciifol dow dowol ngol ma leylewol ngol ɗiɗo. Ɗiɗo ko ciifol dow dowol ngol ma ɗum ciifol leylewol ngol. So o tigi gayni ɗon ka couleur ji, ari ko écran de veille, ma ɗum ɗo yo o vidéo ɗo juutu, mi anndaa si en darotaako ɗo, hara mi ƴettoyay mo mi lannitoo ɗiɗo, parce que ɗiɗo kadi piiji buy haray no ga seeɗa, ɗi tawata ko détailleteeɗi. Donc, évitugol vidéo wata o juutu, hatten jooni ka couleur ɗo, ko piiji ɗiɗi waɗɗen e nder paramètre men on ɗo. Waɗɗen clic droit, arɗen ka personnaliser, ka nder personnaliser ko honɗum e honɗum waɗɗen? Ko arrière plan on, changugol arrière plan on, e changugol couleur ji ɗin. Innuɗen arrière plan on. Ɗo, so o tigi suɓike image, ko image gooto tun, sa cliquer mo ɗo, ko on arata ka écran. Mi ɗuyta ɗo fii yon hiyo, ɓay mi cliquer mo ko on non ari. Si mi ƴetti jooni o ɗo, ko o ɗo arata. Si mi ƴetti jooni o ɗo, ko o ɗo arata. Ok? Ma o hara image gooto mo o faalaa yo wonu ka écran makko on, hara ko image gooto pet. Mo waade ɗo parcours, yahna mo ko a nder, hara ko photo makko gooto, masalan, o faalaa waɗde. Ma ko image goo, hara na ɗi Windows on addi ɗo par défaut ji ɗin. Hara ko kanko tigi faalaa suɓoyaade goɗɗo ka nder ordinateur makko, mo o moƴƴini Photoshop, ma mo o tirino, on faami, mo waawi ƴettoyde mo. O yaha o clica hoore photo on laabi ɗiɗi tun. Si mi darike ɗo jooni e photo on ɗo, mi clique mo laabi ɗiɗi, ko kanko arata. Ma mi sélectionna mo nde wootere, mi ara mi clica o ɗo choisir une image. Donc, haray ko on ɗon image direct aroyta, wona ka fond d'écran ga. On faami? Ma o wi'uɗen o tigi cippoo ɗo, fii yo faaɗin mo, hara na yo heewu, fii yo faaɗin mo, hara na yo heewu écran on few. O acca marge ji sera, o accay sera marge ji ma ɗum, ay, wano o ɗo o acci marge on sera ga, ma o hebbina écran on tew. Donc, ɗo kadi ko selon ko o tigi faalaa kon. Ko ɗum waɗuɗen e nder ka arrière plan ɗon. Donc, iwɗen ɗon, yewɗen ka couleur ji, wi'uɗen couleur ji ɗin. O couleur ɗo, couleur mo sélection ɗa ɗo wo ko on wonata dow ma ley ka seraaji. O ɗo couleur wonata kanko ka seraaji. Ok, o ɗo kala mo choisisuɗa, kala mo suɓiɗa ko on wonata haray ka seraaji par défaut. Wi'uɗen so tigi cippike ley ga clair, bindi ɗin fof wonay noir. No woniri ɗo ni, bindi ɗin wonay noir, écran on wona blanc. Kono si en ƴetti foncé on, au contraire, ko écran wonta blanc, bindi ɗin fof wona noir. Ok, artiren ka clair. Si en cippike ley ɗon paramètre de contraste élevé, o ɗo si en cliqué e makko, en ari ko windi ɗo aucun ɗo, hande kadi en waawi changindirde ɗon. Aucun on hiɗen waawi ƴettude ɗon numéro 1, si en applique ko ni wa'oyta. No rentirɗon on noir e ɗi couleur ji couleur ɗon, hara écran ma on fof, ordinateur ma on fof ko non wa'oyta. Si en suɓike deuxième on ko ni kadi wa'oyta. Si en suɓike troisième on kadi ko non wa'ata. Si en ƴetti quatrième on ko contraire majji. Haray ko écran wonta blanc, bindi ɗi wona couleur. Watten ɗi ɗo aucun wi'uɗen. Goɗɗum ɗo kan no ɗo, ko suɓiɗen ɗo paramètre de contraste élevé, no ɗo narrateur. Sa activi o narrateur ɗo, ordinateur ma on wowlay. Kala ko memuɗa o wowlay. Donc, masalan, mi activa ɗo. Boîte de dialogue narrateur. Bouton fermer. Ɗon nande. Alt plus F installe un moteur de synthèse vocale correspondant à la langue actuelle de Windows. Boîte de dialogue narrateur. Fenêtre paramètre. Fenêtre paramètre. Donc, mema ɗo loop on nanen ko wolta kon. Loop 2 of 6, selection, loop. Donc, ɗo wi'en exemple hara ko neɗɗo mo hi'ata, hara mo hi'ata. Parce que no Égypte ɗo a yi'ay piiji fof, a yi'ay ɗo wonde hay bumɓe no tappa ordinateur ji ko nantata siga ɗin piiji. Donc, kamɓe ko wano ɗum ɗo ɓe gollirta. Ma ɗum wano téléphone ji no woodi, hay bumɓe no woodi gollitirayɓe téléphone ji. Téléphone ji bumɓe no woodi, hara kamɓe ko ɓe heɗo. Ko ɓe ɗibbu bouton on, wowla, ɓe heɗo. Ɓe annda ko honɗum ɓe memi, ko honɗum ɓe ɗibbi, hara ko ordinateur on guidata ɓe. Awa ko ɗum woni o narrateur ɗo. O narrateur ɗo kadi, wano nanayɗo anglais, parce que programme on ɗo ko waɗira ko anglais. So tigi activi mo, hannde kadi kala touche mo memuɗa ɗo, ordinateur on wowlay. Hara an ko a jooɗo tun heɗoɗa, ko a memu tun, o wowlana ma ko memuɗa kon. Wano memen ɗo bouton démarrer on, nanen ko wiyata ko. Menu, modification. On faami. Donc, naten ko panneau de Panneau de configuration. Configuration, élément de menu, touche de menu P, menu. On nani. Donc, ƴetten kadi outil d'administration o. Options, outils d'administration, élément de menu, touche de menu, menu. Ƴetten tous les programmes, nanen kadi ko wolta kon. Programmes, élément de, arborescence, programmes, élément de menu, touche de menu M. Accessoire Windows, nanen ko wolta kon. Accessoires Windows 14 sur 29 réduit. Memen ɗo programme Photoshop on, nanen ko wolta kon. Adobe Photoshop 2020, 2 sur 29. Illustrator. Élément de menu, élément de menu. Adobe Photoshop 2020, 2 sur 29. Memen document. Documents, élément de menu, touche de menu D, BQH, élément, orator, Donc, élément de, en résumé, paramètre, o ɗo narrateur, ko kala ko memuɗa, ɓay ko ɗon mi active mo, joni lan désactive mo. Désactive, suivre le curseur de la souris, bouton bascule. Yiltoɗen ka narrateur. 1 of 6, Hino narrateur on, sen active mo ɗo tun, o ɗumannoto. O wowlay kala ko waɗɗen. Joni non itten fi wata o wowlan en. Active, sortie du narrateur. Aywa. Joni ɓay mi désactive on ila memude, o ala wolde fuy, o deƴƴi. Donc o narrateur ɗo kan no foti han, c'est très important. Wonande hara mo hi'ata, ko ɗon ɗon waɗante ɗiɗo piiji. Donc loop on, ko fii wonande yimɓe woɗɗitiiɓe, hara yimɓe ɓen no woɗɗitii, ɓe hi'ataa moƴƴa, ɗa waawi activude ɗo loop on. Si a activi mo, hino loop. Si mi activi mo ɗo jooni, o addanay on, a yi'i wano ɗo o yaajini, ɗo ɗa waɗde plus. Hara ko a jannoowo, masalan, e ɗa waawi waɗde ɗo plus, masalan, hiɗa jannude ɗo e écran jamaa on fof hi'ataa, janɗinanaa ɓe fii yo ɓe hi'u binndi ɗin moƴƴa, ko woɗɗitii. Donc, ɗa waawi marde mo ɗo, honno jinda défila ɗo, tindinaa ɓe. On faami yewtere nden? Kon ɗo woni golle makko kanko Zoom on. Sen désactivi mo ɗo jooni, on yi'o iwi. Loop on kan, kanko loop on. Donc ɗo ko fii janɗingol image ji ɗin. Ɗum ɗon on, ɓay on anndi golle loop on, o tigi testoyay ton. Naa ko woni wo mi waɗata ɗo fof hi'on maa mi hollata on fof. Almuhimmu ɗo ko mi hollu on laawol ngol, ko lutti kon on lannitoto. Ɗo ko loop on. Ɗo kadi ko contraste élevé on. Siga mo wannoɗen ɓaawo ga on, ko kanko woni ɗo. Ɗo ko clavier virtuel, masalan. O clavier ɗo, si mi activi ɗo clavier, o aray ko écran. Wi'en hiɗa waali, a waawataa immagol jooɗo mema clavier écran ma on. Hiɗa waawi activude clavier wonɗo ka nder ordinateur ma. Connectoɗa, masalan, Google, ma kala ko faalɗa connectade, windira souris on. Mema ɗo, windira souris on. Exemple, mi uddita ɗo jooni Word. Mi uddita ɗo Word, mi holla on. Hino ɗo clavier on, mi ƴetta clavier on, mi cippina mo ley ɗo. Mi uddita ɗo page Word. Donc, ni hino mi ɓeyda ɗo taille bindi ɗin, fii yo on hi'u. Mi winda ɗo, jooni mi windira o clavier ɗo. E waawi wi'ude ɗo Mamadou, mi activa taw majuscule, hino majuscule, majuscule, mi ɗimɓa M, Mamadou, Mam, M A M A, Mamadou O U, ɗibba espace, watta kadi majuscule, ɗibba M, Moussa O U S S A. No windaade, kono ɓay ko ɓaawo ko ley ga o woni, ko ley ɗuman o woni, ko ɗum haɗi laaɓa hiyo moƴƴa, kono hammi gayna mi holla on. Jooni ba on kadi, winda ɗibba majuscule, ɗibba B on, A H. Donc si gayni mara mo, hino ko souris on pet woni ko windirɗen ɗo, ok? Donc, ɗo tigi no waawi windude ɗo Mamadou Moussa, hara o memaali clavier fus, hara ko clavier ɗuma on woni ko o windiri. Donc, ko ɗo ko clavier virtuel on active ɗen, ono mo ɗo. So ti active mo no waawi windirde ɗo piiji haa embere ko faala. Donc, désactive mo. Ɗo kadi ko piiji yowondirɗi e makko ɗin. Piiji bus no ɗo ɗi duwaɗen détaillude seeɗa seeɗa. Kono ɗiɗo mi accitanay onon tigi découvre non ɗi hoore mon. Ɗiɗo o tigi ndaaray ton, jannga non taw. Téléphone ka ma ordinateur ko ya janngu si mema. Wata taw ko huunde bonnaynde mema ɗon activa bonna ordinateur ma on hara a anndaali. On faami? Donc o tigi ko yo janngu taw faama, anndi ko ɓe faandi ɗon kon so mema. Hara na mem activugol tun piiji, ɓay no renti, ma ɗum désactiva tun. Donc, en anndi narrateur on ɗo, narrateur ko yo sa activi mo hannde kadi kala ko memuɗa e nder ordinateur ma on o wowlante. Loupe on ko fii janɗingol wonande jannoowo ma ɗum hi, si tawi distance on no woɗɗi ɓe hiyata moƴƴa jannoowo wano e projecteur ma ɗum hay si ko jannoowo ɗimmoojo makko e ordinateur fii si tawi o hiyata bindi ɗin moƴƴa ɗa waawi waɗde loupe on janɗinana mo. Contraste élevé en janngiino mo nanen ɓaawo ga. Donc clavier on innuɗen sen activi mo ɗo ko o addante clavier wonɗo ka nder ordinateur ga hara windira e souris on. Donc ɗo ko souris ko kala ko yowondiri e souris on. Donc miɗo anndi vidéo on haray juuti kono hatten ɗo hannde on. E nder personnalisé on ko arrière plan e couleur on woni ko ƴettuɗen. Donc vidéo aroyoowo on inchallah taala mi ndaara si tawi ɗiɗo nayi waaway heƴude vidéo parce que si mi inni mi détaillé huunde kala vidéo on juutay moƴƴa. On faami yewtere nden. Donc hannde waɗen ɗiɗo ɗiɗi arrière plan e couleur ji ɗin e nder o paramètre personnalisé ɗo. Donc haray ko ɗo wonɗen hattude inchallahu taala. Nden ko woni o kadi en continue vidéo ji kadi yeeso ɗum. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ala husni mutabaa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.